Кэбээйи улууһа Саха сирин киин өттүгэр хотугулуу хайысханнан сытар 12 муниципальнай тэриллиилээх. Улуус сириниэнэ 107 789 квадратнай километр, нэһилиэнньэтин ахсаана 12 755, оройуон киинэ Сангаар. Устар бөлөх Кэбээйи улууһугар суолбут кыратык тардыллан, түүннэри айаннаан сарсыарда халлаан соһуктуйуута үктэннэ. Эрдэттэн кэпсэтиллибит курдук, биһигини бастакыннан суол тутааччылар көрүстүлэр. Түүнү-күнүһү билиммэккэ, манна Ааһыма Кэбээйи хайысханнан үлэ күөстүү оргуйар. Халлаан оттон кэлэн эрэр, тымныыта олох буор тоҥон эрэр, ол да буолуоттун тиэрдин диэн былаан баар. Түөрт массыыналаахпыт, биир погрузчиктаахпыт, үс трактор бар. Кэбээйи Горнай улууһуттан 180 километр. Дьиҥэр, улахан ырааҕа суох. Улууһу республика киинин кытта ситимниир суол уонтан тахса сыл тутулла сатыыр. Бу суол улахан суолталаах диэххэ сөп. Да диэххэ сөп бата оннук оннук да буоллаҕа дьиттэн. Ас продукция кэлэригэр кыһыннары сайыннары суол баар буолуо этэ Тоҥон манна үлэлии сылдьарбыт мин холобура бэйэм астынабын даҕаны тоҥон киэн туттуу да баар. Бу Кэбээйи суолун түргэтэтин приоритетное направление хайаабыта манны кытта. Итинэн быйылгы бу былырыҥҥаттан быйылгата хаччы көрөннөр федеральнай уонна республиканскай туохтар бюджеттан. Итинэн хамнан атаххан эрэ оттон буоллаҕына бу эһилгэттэн туох буолуохтаах. Бэс күөлтэн утары кэлиэхтээхтэр. Дальше. Уонна буоллаҕына отон биһиттибитир бу үрэхпитир муоста тутуллуохтаах. Биһинин буоллаҕына уол 18 сылга туттарыахтаах этибит бу суолбутун аҕыс аҥар километры отоппутун эһилгигэ былааннаатылар быһыылаах управлениелар хаччы көстөн Айан суола бүтүн улууска сытыы кыһалҕа. Устар бөлөхпүт күөллэринэн, тыаларынан уопсайа тыһыынчаннан километри тилийэ көттө. Айан сылаалаах да буоллар, хаһан да үктэммэтэх сирбит элбэх саҥаны арыйда. Улуус киинигэр олохтоохтор омуннаабакка эттэххэ, сылга иккитэ үктэнэллэр. Холобур, табаны утумнаан иитэр Сэбээн Күөл олохтооҕо 520 километри дабайан кэлэр. Онтон Бүлүүнү кытта ыаллыы сытар Мукучу 304 километри айанныыр. Кэбээйилэр буона биһиги дьолбутугар да сорбутугар да биһиги бу элбэх өрүстээх, элбэх күөллээх, элбэх хайалаах сиргэ төрөөбүппүт улахан күөллээх сирдэргэ онтукпут биһиэхэ саамай үчүгэйбит диэн бултаах-алтаах, балыктаах, сору көрөрө диэн бу суол суох. Ол курдук олох хас биирдии нэһилиэк, хас биир дэриэбинэ туспа буона автономно изолированнылар диэн. Онно буона бу республика да биир өттүбүттэн үлэ барар. Ол гынан бу бэҕэ билэҕит үп-харчы кырыымчык уонна биһиги суолбут уһуна эбит. Ол эбэтэр холобура киин Россия киин областын курдук холобура 30-100 километр буолбатар биир сүүһүнэн километр Улуус киинэ Сангаар 4 тыһыынчаттан тахса олохтоох. Республикаҕа чох хостооһунун саҕалааччы, сайдыыны түстээбит шахта билигин урукку тылынан кэпсэнэр 98 сыллаахтан убыточнай диэн биллиэҕиттэн манна эмиэ олох тостуларыйан турар. Бары тутуулар шахта нэһилиэстибэлэрэ. Үлэ хамнас син хамсааһын барда. Ити саҥа дьиэлэр да тутуллан эрэллэр переселение программатынан. Ону билигин биһиэхэ ити тоҕус дьиэ тутулла турар. Онтон түөрдү үлэҕэ киирдэ. Биир дьиэни бу ахсынньыга киирэргэ былаанныыбыт. Тыа хаачыстыбатынан билигин уже бөһүөлэкпитигэр үс эдэр ыччат саҕалаата. Биир хаһаайыстыба сибиинньэннэн, биир хаһаайыстыба кууруссаннан уонна биир хаһаайыстыба сылгы иитиитинэн дьин. Онон бастатан туран бастаан биһи ити тэрилтэлэри хаһаайыстыбалары көмөлөһүөхпүт этэ. Онтон дьэ саҕаламмыт параллельно буоллаҕына бу конечно деревообрабатывающий өттүн көрөбүт син биир онтон тутуулар барыахтары былааннар буоллахтар. Онтон ити өттүгэр эмиэ хайысханы хайда эрэ туох өттүн көрүөхпүт, сайдыы өттүн көрүөхпүт диэн былаан баар. Баран иссе, баран иссе. Бу урут дьэ бу саахта хонтуората эҥинэ. Непосредственно сир анныгар киирэр игин сир сир буола. Кэнники бөһүөлэк да арыы кытыытын диэки сыҕарыйдаҕа дьэ бөһүөлэк анныгар чоҕу хостоон бүтэрэн бараннар сөп дуо? Оҕурдук. Билигин барыта ыһыллан, урусхалланан турар. Билигин оттон дьэ бу көрөргө курдук бу барыта барыта урусхалланан таас чох хостоммо саахта уһуох оҕурдук нэһилиэнньэ буоллаҕына ол уонтан тахса тыһыынча киһиттэн билигин түөртэн эрэ тыһыынча тахса киһи баар. Арыалдьыппыт өрө күүрүүлээх кэпсээнэ история кэрдиис кэмнэрин дьэҥкэтик ойуулаата. Никипер Дмитриевиһи манна билбэт киһи бука суоҕа буолуо. Чоххутун эһиги билигин хантан ылаллар Чоххутун буоллаҕына Кэбирики хайаттан кэтитэ бары билэҕит Кэбирики хайаҕа куһаҕан баҕайы чох хостонон баран Лиэнэҕэ киирэн перегрузкаланан атын баарсаҕа тиэллэн ол биһиэхэ кэлэр ону Кэбирики хайа чоҕун оттолоробут себестоимоһа диэн сүрдээх улахан. Онон буоллаҕына дьэ элбэх нолуогу төлөөн олоробут. Бэйэбит буоллаҕа билэтэргэ антрацит үрдүнэн, чохпут үрдүнэн хаамса сылдьабыт. Үлэлээн кэлэн баран баран иһэннэр дьэ бу «Спасибо за труд» диэн бу былыргыттан бу суруллубут сурук турар. Шахтердар бу суругу көрөн дьиэлэригэр бараллар. Никипер Дмитриевич биһиги аҕа саастаах коллегабыт сүрүн учуутал идэтин таһынан суруналыыс буолар. Онон биир идэлээх дьон бэккэ тапсан кэпсэттибит. Кэнники сылларга бөһүөлэккэ иккис тыын кэлэн эрэр диир. Чох хостооһунун сөргүтүү боппуруоһа көтөҕүллүбүт. Бу сырыыга аһаҕас ньыманнан. Саамай удобный үчүгэй миэстэ олорор Сангаар. Тоҕо диэтэххэ бу биһи өрүспүтүгэр бу Сангаар анныгар буоллаҕына 2 тыһыынча 7 тыһыынча тоннаастаах суднолар кэлэн тохтууллар. Ону чоҕу ылан бараннар муораҕа быһа киирэллэр. Ол 7 тыһыынча туоналаах тиэммитинэн үрдүргэ айанныы да туруон сөп Дьобуруопа диэки. Этэр буоллахха, ынырык киэҥ ис хоһоонноох бөһүөлэк буолар. Маннык маннык оройуону ыһыантырбына биһи өссө суох. Уонна мантан барар этэ балык фроҥҥа. Ону таһынан манна хаҕаламмыттара ити гааһы разведкалыыр геологоразведочнай тэрилтэ манна бааллар этэ. Мантан хаҕаламмыта авиационнай предприятиелар хотугу. Онон бу Сангаар буона итинник хаҕаламмыта барыта мэнээх буолбатах. Хөргүтүллүөн баҕарабыт, онно маны уже мэнээх ол холобура хөргүтэбит диэн буолбатах, уже разведкаламмыт данные бар уонна республика стратегиятыгар киирэллэр диэн этэрэнэмсэ. Онон биһи улаханнык бана бу стратегия обсужданияларыгар онно элбэхтэ маны дьон эттэ, көрдө, биллэ уонна он таһынан бу республика уонна стратегия киллэрбитин буона дьон үөрэ иһиттэ диэн. Шахта истиитэ улууска олохтоох ахсаанын биллэ аччаппыта. Ол курдук ахсааны сылларынан ылар буоллахха. Муҥутаан үрдээбит көрдөрүүтэ 89 сыллаахха 20 400 киһи. Кэнники сылларга көрдөрүү түһэр 14, 13, билигин 12 тыһыынчаҕа тэҥнэһэн турар. Тыа биһи бу сарсыарда алтаттан сүөһүбүтүн аспытын хатааһылаттан сарсыарда алтаттан үллээбитинэн барабыт. Оттон бу туохпун сүөһүбүн хатаабын оппун туохтуу иһирдэбин. Билэн иһирдэбин. Уйбаан уруккута лесхоз үлэһитэ, онтон үлэ миэстэтин сарбыйыыга түбэһэн былырыыҥҥаттан тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгыран фермер аатын сүгэ сылдьар. Быйыл 1,5 мөлүйүөннээх граҥҥа тиксэн, хотон туттубут, сүөһү атыыласпыт. Баҕа баар буллаҕына, кыайа хотор буллахына, үйэттэн биир өйөбүл баар. Киһи уох диэбэт. Холобура мин биир бэйэм ол туох ылбатаҕа, грант ылбатаҕым буоллар, конечно, маннык улахан хотон кыайан туттар кыаҕым суох этэ. Этэҥҥэ буллаҕына 21 ынах төрүөхтээх, төрүөхтээх диэн. Уонна то кыралыын игин 30-тан тахса сөбүлээхпин билигин. Аннаах. Отуҥ маһыҥ, отун сириҥ, отуҥ дьыалата хайдаҕай? Быйыл оттон кыстыыр оппун туох уу да кэлэн мэһэйдээтэр оттон кыстыыр оппун булунан оттоон оҥоробун. Уонна оттон манна табаарыстарым көмөлөһөннөр оппун оттоотум диэххэ. Кыстыыр отум баар. Бөһүөлэккэ үлэ суох диэн этэ туох тыллара мин ханыахпар туох оҕус. Киһи бэйэтэ кыанар туохтаах буола үлэлиир-хамсыыр буоллаҕына төһө барар дигинэн сүөһү холобура сүөһү да тутан туох кыахха туппут киһиттэн наһаа куһаҕан олохто олоруохтаах диэн Тыгас сыты биһилусу буона дьарыктанар барытынан ол курдук буона ынах сүөһү да көрөр, сылгы да көрөр, таба да көрөр, кыыл да көрөр. Туох таба да баар, балыктааһын да баар, бултааһын да баар. Федеральнай былаас өттүттэн улахан көмө баар буолан, бу санкциянан биллэрэн биһиги улууспутугар эмиэ ол дьайар, үчүгэй өттүнэн дьайар. Ол курдук ити начинающая фермер диэн, семейно-людская ферма диэн граннар киирэннэр биһи олохтоохторбут элбэх киһи итинэн дьарыктанар буолан эрэр. Мин үөрэрим диэн баар, манна кыттыыны ылар буоллар элбэх эдэр киһи, эдэр дьон. Ол эбэтэр буона бу тыа сиригэр буона урут кыайан кэтэх буоллахтарына, бу кэнники сокуон ыллыбытын кэннэ, ити граннар көстүбүттэрин кэннэ, аны буона эбиитин бу үлэлиир дьоҥҥо буона дьиэни хааччыйынан хааччыйыы үлэтэ күүскэ барда. Ити федеральнай программанан ону таһынан бу үүт сыаната лаппа үрдээтэ. Ол курдук холобура 30 сокковай диэн манан билигин бу тыа сиригэр улахан харчы буолар. Инньэ гынан бу тыа киин сиртэн атын улуустан биһиги бэйэ олохтоох дьоммут кэлэннэр билигин бу дьарыктаналлара элбээтэ. Кэбээйи диэтэххэ харахха собо көстөр, онтон ньидьили диэтэххэ собобут өссө минньийэргэ дылы. Бүтүн 900 километрин уордаан улуус үгүс нэһилиэктэрин кэрийэн ньидьили бөхотуҥҥа үктэннибит. Саха үгэһин өрө тутар дьон биир бастакыннан сирбитин-уоппутун аһаттыбыт. Уу бу байана бу биэрдэ о. Дьэ бу буоллаҕа көмүс хатырыктаах бастыҥа муус аннынан илимнээһин биһиэхэ өссө саҥалыы буолла. Балыктар таххан иһин. Неделя туппут илим бу. Неделя. Собото олоҕо Көрүҥ. Бу балыктаах сиргэ маннык туох баар буолар. Собото үчүгэй буолар, онтон балык суох буоллаҕына собото кыра өҥүн буолар балыктара. Кэбээйи улууһун киэн туттуута 35 километр усталаах, 3 километр туоралаах, кыһынын манна хахсаак тыаллаах, онон аныгы үйэ балыксыттара бу курдук бурааҥҥа состорон ханна баҕарар көһөрөр дьиэлэнэн абыраммыттар. Ыраахтан көрдөххө, оһох оттуллан турар буоллаҕына, ол аата балыксыт илимин көрөр. Бу балык быйыл мөлтөх, истибиккит да булуо. Ол да буолар элбэхтик дьаныһан уларытан бултаатахха син биир булбат быһыла. Балык мөлтөҕө туохтан төрүттээх? Айылҕаттан айылҕаны киһи кыайан быһаарбат, маннык диэн чопчу эппэт буоллаҕа. Бу хаар кыра буоллаҕына муус халыҥнык тоҥор. Оччоҕуна балыктаан туохтурга аһыырга эмиэ уустуктар үөскүүллэр. Элбэх үлэннэн, түбүгүнэн тахсар буоллаҕа дии балык. Ньидьили бохотун арыктаах олохтоохторун аһатан, сиэтэн дохуот аахсар кыаҕа биэрэр ытык сир. Балыксыттар көмүс хатырыктаахтарын батарарга кыһалҕаламматтар. Манна үһүс сылын собону астыыр сыах арыллан үлэлиир. Сыах үлэһиттэр айан дьонун саха киһитин сиэринэн остуол маанытынан көрүстүлэр. Бастакы хоторуллубут собо миэхэ тигистэ. Эчи улахана, минньигэһэ, сыта-сымара хомойуох иһин көрөөччүгэ тиэрдиллибэт. Балыгы астыыр тэрилтэни Василий Эверстов тутан салайан олорор. Уже сибиэһэй балык күөлтэн кэлбити сразу манна хаҕылыыбыт. Ол хаҕыламмыты мин мантан ыламмын өссө дальше очищайдаммыт туһуохту бэрэбиэркэлиибит. Барыта үчүгэй буола ыламмын үөстиибин. Бу манна үөстиирбэр мен хайата хаҥас өттүнэн хайытабын, хабаҕын тэһэбин уонна бу үөһүн ыллым. Үөспүт сразу бу биһиэхэ кэлэр. Бу очоҕоһун бардын хостоотубут. Өлө ынырык элбэх. Минэ ынырыктык барар. Бу обработка кэнтэн биһи манна ылабыт. Сууйабыт уонна манна октубут. Соболорбут орто размердара төрдөн биэстии төрдөн биэһон сантиметр буолаллар. Хаамай кырата төрдөн биэс. Куту биһиэхэ саамай туоҕа диэн отон суолбут куһаҕан. Ыраах трассаттан иҥин ыраах туора сытабыт. Хайын биһиги оттон туохтаан көрбүппүт быйыл чааһынай ити Алаас диэн самолеттаах тэрилтэ баар. Ол чааһынай киини кытта кэпсэтэммит, ол самолетунан илдьиппит гынан баран туох биһиэхэ выгодная суох ити. Туоҕу чааһа биэһаны тыһыынча ону кэлэ-бара Холобур, үс чаас көтөр, оччоҕуна 105 тыһыынчаны туохтуур. Ону биһи хобобутун илдьэммит оруобуна 105-ны туттарабыт, оччо тэҥнэһэн тахсабыт. Туох да биһиэхэ улахан барса суох, только тоол дьон оттонон син туохтаатын. Биэс хас рейси быйыл оҥордубут. Дьоннор ото минньигэстик аһыыр буоллахтар дии. Бу маннык бэлэми ыланнар ыһаарыланан да сиэхтэрин сөп, буһарынан да сиэхтэрин сөп. Араас ас барыта тахсыан сөп буоллаҕа дии. Собо барахсан диэн сахаҕа саамай бастыҥ ас буоллаҕа дии. Манна дьоҥҥо тон Удобный боларын курдук гына бу маннык фасовочный пакеттар угар түбүтэр. Мантыкпыт этикеткалаах иһин барта бэлэм. Буолан уута сүүрбүтүн ламмыт, пакеттаан бараммыт. Бу вакуумнай аппараатпыт бар, ол онно ламмыт хайан. Сүөкөнө сылдьыбатын кына никлейдаан кэбиһэбит. Сыах сүрүн үлэтэ дьахтар аймахха сүктэриллэр хайа да аныгы үйэ оборудованиетыгар эрэбил суох, онон барыта илииннэн хатырыктанар, үөстэнэр. Өрүү солото суох аныгы хаһаайкаҕа саамай табыгастаах. Аны биир проблемабыт диэн туох. Это куорат ырыыныгар тиийдэххэ барыта караси кобяйские диэн атыылыыллар, дары бөһүөлэгин кытта суруйаллар, арыктаах нүксүгүн диэн. Ол гынан баран онтон улахан өттө атын күөллэр балыктара буолар. Инники өттүгэр былааммыт диэн хайдах эрэ туһунан маҕаһыын дуу, кыра маҕаһыын оҕото туруораммыт. Ола чисто бу бэйэбит производствобытын чисто неделя хоботун илдьэн атыылыырбыт буоллар. Нэһилиэнньэ кэлин бэйэтэ билэн чисто эбэ хобото манна баар эбит диэн атыылаһыа этилэр. Тыа сиригэр дьон олохсуйуута биллэн турар тутуу хаамыытын кытта быһаччы сибээстээх, холобур, мастаахтар. 600-тэн тахса олохтоох, өссө да элбиир чинчилээх. Саҥа оскуола, уһуйаан. Республикаҕа өссө аан бастакытын арыгы атыытын бобон сокуонунан бигэргэппит нэһилиэк буолар. Биһиги бу кэлин кэмнэргэ улахан болҕомтону тутууларга уурабыт. Ол курдук 2013 сыллаахха икки этээстээх таас барыаннаах 120 оҕо үөрэнэр оскуолатын тутуутун киллэрбиппит. Итиэннэ быйыл былырыыҥҥыттан 2000 үтүө дьыалалар истэринэн биоместилэ дьыссаат тутуутун хаалааппыт. Эһиил вводной объегынан буолар уонна барыта программа уонна туох быһыытынан баран иһэр тутуубут дьыссааппыт тутуута. Ол таһынан онтон бу былырыын биһиги сайыҥҥы летний сайыҥҥы водопровода диэни киллэрбиппит. Онтон быйыл үллэттибит. Нэһилиэнньэ үксэтэ туһанан улахан тугулан олорор. Ити концертка сылдьыһыртыбыт, сүрдээх үчүгэй өттүн эр дьоннор ийэлэргэ анаабыт концерттэригэр. Ол гынан баран бу манна сылдьан ити биһиги бэлиэтии көрбүппүтүнэн холобур бу кулууп тымныы уонна бу биллэ эргэрбит тутуу буолара харахха быраҕыллар. Онуоха дьоттон бу эһиги улуускутугар Кэбээйи улууһугар бу уопсайынан культура эйгэтигэр бу культураҕа сыһыаннаах тутуулар хайдах туруктаахтарый? Культура эйгэтигэр онтон ити кырдьык эһи сөпкө көрдүгүт. Ол курдук биһи уоһэтте клубтаахпыт улуус үрдүнэн. Ол уоһэтте клубтан аҕыс клуба капитальный ремонт көрдүүр, икки клуб аварийнай туруктаах. Материально-техническая база, конечно, итиннэ эми үлэлэһэ сатыыбыт, селевой, муниципальный селевой программалаахпыт, ол иһинэн онтон тутуулары эмиэ туруорсубуппут даҕаны, билин үп-харчы уонан кризиһинэн ити эмиэ нэһилиэк баһылыктары бэйэлэрин күстэринэн ити капитальный ремонт оҥороллор. Хомойуох иһин тутууга ситиһиилээх улууска бэрт аҕыйах нэһилиэк баар. Үгүс социальнай эбийиэктэр, оскуола, оҕо саадтара, культура кииннэрэ эргэрбит, өрөмүөнү көһүтэр хаарбах тутуулар буолаллар. Бу кэннигэмҥэ республика эмиэ элбэх тутууну биэрдэ. Ону биһиги республиканы көрөн олорбоппут, бэйэбит өттүбүттэн эмиэ ити 2 тыһыынча үтүө дьыалалар диэннэринэн эмиэ тутууну ыытабыт. Ол биһиги бу аҕыйах сыл, үс сыл иһинэн бана Кэбээйи социальный объектары баһын сабаттар кыахпыт суох. Ол иһин бана биһиги эмиэ көрдүүбүт, ол курдук улахан нэһилиэктэрбит. Ол кыра нэһилиэктэргэ үлэ арыы барда. Бастакынан метихин баран бу Кэбээйи нэһилиэгэр десант баппыра. Ибээ көрбүт курдук Кэбээйи нэһилиэгэ улахан нэһилиэк. Окономаан бу үс десантаат, икки десанта билигин абыйын тутуктаах. Онно биһиги бу көрдүүбүт 100 миэстээҕи. Усун нэһилиэгэр буона бу улахан нэһилиэк буолар эмиэ биһиэхэ биир үһүс улахан нэһилиэк буолар онно оскуола. Бу курдук бэйэтэ туспа кыһалҕалардаах олорон сайдыы суолун өрө тутан улуус дьоно инники былааннара киэҥ. Дойдум кэскилэ биэрии өссө биир улуус аанын сэгэччи арыйан саҥа саҕахтары сахта. Дириҥ киэҥ историялаах дойду аны сайыҥҥы айылҕатын сыаналыыр баҕа баһаам буолла.